Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Onon ɓe wonɓe nde mojobere Comprendre l'Islam, mi juurike mon fof mon. Mi juurike kadi haray Oustaz Abdallah Mandiya Diallo, kañum e Oustaz Seydou Sow. Haray miɗo felliti ɗon e jam, Allah taw ɗum. Miɗo mari ɗo lanndal hannde, lanndal ngal ko fii ka juulugol. Haray ko fii ɗee darɗe ɗi wattee ɗen ka fanaa alansara futuro geeƴe, mi faala anndugol ka fanaa e alansara. Ko adii waɓuto on tigi watta ɗe kaa ko ɓaawo waɓuto on. E ka chose ka futuro geeƴe, ko adii waɓuto on tigi watta ɗe kaa ko ɓaawo waɓuto on. Haray min ko ɗee ɗoo lanndal mi mari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray min hiwritike on hajja en. Min hiwrike on kadi, mi wi'i on assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi hiwrike denndaangal wonɓe ka majmu'a ɗo, ka dental Fahmul Islam, Comprendre l'Islam. Min hiwrike fow kala ka wontiri. Min toranike gooto kala jam e kisiyee e makko. Hara ceernooɓe ɓen fow hiwraama, e denndaangal wonɓe nder ga, hara en hiwrike fow, inchallah. Hara en nanii lanndal banndiraaɓe men ɓen, mi sikki ko Hajja Aminata ɓe maakete. Haray, inchallahu, en essaya ɓanngingol ɗo seeɗa yeru ko Allah tabaraka wa ta'ala faamini en e muɗum, insha Arrahman. Haray ɗen tori Allah hawrindineede. Haray ɓe hajja en lanndal mon ngal ko yowondiri e fii juulugol ko wi'etee kon sunanu rawatib. Haray hino ari riwaayaaji sertuɗi. Haray lanndal mon ngal, si en ari e maggal direct, haray darɗe juuleteeɗe ɗen ado fanaa darɗe nay e riwaaya gootin juula, ado fanaa on juuleede. E darɗe ɗiɗi si fanaa on juulaama. E darɗe ɗiɗi si futuro juulaama. Ɗon na avant futuro on, ɗen ɗon sunanu rawatibi juulete, darɗe ɗiɗi si woni futuro juulaama. Ootin juula darɗe ɗiɗi kadi si woni geeƴe juulaama. Jooni non ootin juula darɗe ɗiɗi kadi si woni fajiri ndin feeri ado subaka on juuleede. Haray riwaayaaji goo arii, wano jooni ootin juulay nay ado, yani alansara on juuleede. E goɗɗi goo ootin juula ɗiɗi ado geeƴe, ɗiɗi ɓaawo geeƴe. Jooni non haray l'essentiel on, hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki kon e moƴƴere ko woni e sunanu rawatibiiji ɗin. En anndi e hadiise maɓɓe goo, hiɓe maaki, "Man salla 12 raka'a," kala juuluɗo darɗe 12, "tatawwu'an," hara ko ka gattagol, ka naafugol, "fi yawmin wa layla," jemma e ñalorma, "buniya lahu bihinna baytun fil janna," o mahirante sabu ɗen darɗe 12 ɗon suudu ka aljanna. Anndi ɗum ko sunanu rawatibiije ɗen. O anndi sen konti ɗe jantiɗen ɗen ɗoo. Sen ƴetti riwaaya goo, ka wi'i ɗon wondema yoti njuulu nay ado fanaa, ɗiɗi ɓaawo fanaa woni jeego. Ɗiɗi, yani ɗiɗi ado, mani maa ɗo wi'en ɗiɗi ɓaawo futuro on woni jeetati. Donc, e ɗiɗi ɓaawo geeƴe ɗen woni 10, e ɗiɗi ado subaka on juuleede, on anndi woni 12. Donc, haray e riwaayaaji goo, l'essentiel on ko yoti heɓu darɗe 12. Haray ko ɗum wiyetee sunanu rawatibi. Hara na immeteeɗen jemma naafee, na ɗen ɗon wona wowleede fii mum. E hadiise goo ɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki ko yowondiri e ɗee sunanu rawatibiije, ɓe maaki, "Man haafada ala arba'in," kala reeniiɗo wattani hilla juuli nay qabla dhuhri ko adii fanaa. Wa arba'un, o juuli nay, ba'daha, ɓaawo fanaa on. حرمه الله على النار, Allah subhanahu wa ta'ala harminay mo kanko neɗɗo on naatugol yiite. On tinii e on hadiise ɗon, ko ɗum min haray riwaayaaji sertuɗi no ari. O anndi riwaaya mo wowluɗen on ɗoo fii mun, ko Nelaaɗo maaki ko yoti njuulu nayi ado fanaa, nayi ɓaawo fanaa. On anndi ɗon haray alansara on tawaaka e on riwaaya ɗon. E riwaaya goo, ɓe maaki, "من حافظ على أربع", kala reeniiɗo e juulugol, wattani hilla juulugol darɗe nayi, "قبل الظهر", ko adii fanaa, e kadi o reenii e juulugol, o wattani hilla juulugol nayi, ɓaawo fanaa juulaama, toujours ko riwaaya gooto on, Allah subhanahu wa ta'ala on haray harmini ɓanndu makko ndun naatugol yiite. E riwaaya goo ɓe maaki, "رحم الله امرأ أو امرؤ", Allaahu on yurmaama neɗɗo, "صلى أربعا قبل العصر." O yi'i, "صلى عصرا, no, أربعا قبل العصر." Yurmeende Allah wonii e neɗɗo juuluɗo darɗe nayi ko adii alansara on juuleede. Donc o yi'i, donc ɗon ko riwaaya goo, o yi'i wowli fii alansara. E riwaayaaji goo alansara wowlaaka. Peu importe ɗon, en anndi alansara on kañum ɓaawo muuɗum juuletaake, ɓaawo muuɗum naafetaake naafila. Wonaa sunanu rawaatibi ooti naafata, wonaa naafila goo, Allahumma si wonaa hara ooti naatu ka juulirde ɓaawo nde alansara juuleede, hara o juuliino alansara, ɗon himo faalaa jooɗaade ka juulirde, o juula tahiyatul masjidi on. Ɗon ko tahiyatul masjidi woni juulude, wonaa naafila. Ko ɗon non buy e meɗen konfondi naafugol si alansara juulaama ko haɗaa kon, e wonande naatuɗo ka juulirde kesun, hara alansara juulaama, juulugol ko wi'etee kon tahiyatul masjid, ɗun ɗon yiitidaa e ko wi'etee kon naafila haɗaaɗo on ɗaa, si wonii, yaani, alansara on juulaama. Donc, haray riwaayaaji buy no ari e ko yowondiri e ɗun, wano ɗen anndi hadiise goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, hakkunde noddinaali ɗin ɗiɗi, julde no ɗon. Ɓe repeti laabi ɗiɗi, haa ɓe maaki ka tataɓun, "لمن شاء", wonande on faalaaɗo. Ɗon anndi ɓe maaki, "بين كل أذانين صلاة." Ɓe repeti laabi ɗiɗi, ka tataɓun ɓe maaki, "لمن شاء." Haa ɓe maaki, "صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب." Ɓe maaki, "Juulee ado futuro, juulee ado futuro." Ko ɗun waɗi non buy e meɗen haray ɓe ndaara ko wi'aa kon ɗaa, ko heewi kon kamɓe haray si futuro noddinanaama, ɓe naafataa. Ɓe naafataa. Donc, haray le Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no maaki yo naafe ado futuro on. Haray ɗun ɗon wonaa sunanu rawaatibiiji ɗin wonaa wowleede. So remarki buy si noddinaama, futuro noddinanaama, on yi'ay ɓe juula darɗe ɗiɗi si futuro on juulee. Ko sabu ko Nelaaɗo yamiri ɗun julɓe ɓen. O anndi ɓe maaki, "صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب." Ɓe maaki ɗun laabi ɗiɗi, ɓe maaki ka tataɓun, "لمن شاء", wonande on faalaaɗo juulugol. Donc, o anndi ɓe insisti laabi ɗiɗi, ka tataɓun ɓe maaki juulee wonande faalaaɗo juulde. Donc, hinaa obligatoire, wonaa farilla, kono en anndi juulugol ngol haray Nelaaɗo no yamiri, si wonii futuro on noddinanaama, haray ɗen ɗon non jeyaaka e ɗee 12 wowlaaɗe ɗaa, en wowlu tun fii muuɗun. Donc, haray riwaayaaji no ari e muuɗun. Tigi tigi on hajja en haray lanndal mon ngal ka conclusion, yaani ka résumugol, haray ɗen sunanu rawaatibiije ko juuleteeɗe ado fanaa e ɓaawo fanaa. Si tawi en ƴetti riwaaya wowluɗon fii alansara, haray ko juulugol ado alansara, ɗe juuletaako ɓaawo alansara. Donc, e juulugol si wonii futuro juulaama, e juulugol ɗe si wonii kadi geeƴe ɗen juulaama. No anndaa kay ko heewi kon ɗon anndi si geeƴe noddinanaama, juulete darɗe ɗiɗi si geeƴe ɗen juulee. Haray ɗen ɗon wonaa, ɗen ɗon wonaa konteede ka sunanu rawaatibiije ɗaa. E ɗee juuleteeɗe ɗiɗi, si wonii futuro noddinanaama, wonande woɓɓe goo ko juulata, woɓɓe goo kañum juulata, ɗen ɗon kadi tawaaka e ɗee sunanu rawaatibiije ɗaa. Haray ko ɗum ɗon woni ko mi mari ko mi reesimana en e ngal lanndal ɗoo, فيما علمت, ko Alla faaminimmi e muuɗum. والله تعالى أعلم. Haray si tawi yaadii e binndi, haray hawrii e sawaaba, ko immorde Alla subhanahu wa ta'ala بمنه وتوفيق. Si tawi woni ella woni e mun, haray ko min waɗi ella. Si faljere woni e mun, ko min woni ko falji. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Diina TV on, en wi'ay ɓe, ɓe ari ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koyten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗo. Si ɓe winndi ɗum ɗo Duɗe nii tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓiti, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Diina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika e o application ɗo, ɓe ñoƴƴa ko kolloy koy sappoto ɗo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗo, ɓe waawi ñoƴƴugol ko yiltitorte ɗo, ɓe yiltito kadi. Ay waɗa ni no téléchargeade, ɓe kilika e o ɗo, ɓe télécharge o ɗo kadi. Si ɓe télécharge o ɗo kadi, haray gasi, ɗi fow ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko ni woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni, waɗen ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko ni yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗo. Ɗo kay non ko audio ji woni ka, on yi'i heɗagol mun ɗo no weli fii, ha. Si en ari ɗo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. Bismillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yi'umannaade, ɗo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗo hino application ji ɗin, hino Duɗe Diina TV on, haray ko no men faalno hollude, miɗen encourage on, mi wakkilo seeɗa on ka Play Store, waɗan ko men holli on kon ɗo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no girta ɗo ni. Ɓe waawa henndagol ɗiɗo question réponse ji e ɗiɗo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri e no organisori. O yi'i ko ni winndirton Duɗe Diina TV. So winndiri ni on ɗaɓɓiti, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerta ɗo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisé. Ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisé. Haray ɗon faala, ɗum wi'ay ko karmako kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karmakooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow. Haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton. Waɗa no min holliron ɗo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.